Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bu sefer sesim var. Yeni turlara gireceğiz. Eğer bir Fire in the Hole duyarsam video biter. Ve bunlar açık olacak. Kısa leveller olsun ve platformu gerçi bir şey fark etmiyor. Şunu kapatsak bir şey fark etmiyor bunda ama neyse. Başlayalım. No. Yes. Tamam. Bir şey demiyorum, tamam. Ee, ee, ses efekti yok. Oh. Tamam. Bunda fire'in oluyor. Allah'tan yok. Şu. Burada şeyle alakalı olabilecek şeylere bakacağım. Veya ses efekti olanlara. 8 olmalı. Şöyle girelim o zaman. Bakalım bu şarkıların ses efekti var mı? Bunda var ve bir tanesi yüklü. Korkmalı mıyım? Bilmiyorum. Ana. Patla. Float. O easy yüze basmamayı tercih ediyorum. Kolay yüze. Cool level konsept. Clicker. Clicker. Bu ne? Clicker ne? Para kasıyorum. Lan böyle turlar yapıyorum. Çok eğlenceli oluyor bu turlar. Neyse. Geri döndüm. Sen de kimsin? O da duydu. Dostum hesabın. Bu ne lan? Eklenmiş. Tamam. Alt F4'e basarsan gizli yer bulursun. Hadi deni. Telefonda oynuyorum. Yazık oldu. Neyse. Şu anlık sadece ses efekti olan turlara gireceğim. Oğlum nereye o kadar geçti? 9. Omomus. Ses efekti var. Yüklü olan hangisi? Ses efekti. Yavaş yükleniyor. ID'ye bakmayacağım çünkü Fire'in Hole'un ses efekti ID'sini biliyorum. Yükledi, tamam. Bismillah. Start müziği. Start değil bu. Pardon. Lokomotif. Güzel mi? Bu ses efekti ne? Onu merak ettim. Burada bir yerden. Yok herhalde. Neyse ID'sine bakalım. Fire in the Hole ID'si lan o. Allah, çık. Bulamadım. İyi ki de bulamamışım. Tamam, bunda 2 tane şarkı ses efekti yok. Garden Tower. 9 efekti var. Ve ikisi yüklü. Acaba ikisi de şarkı mı? Yavaş yüklüyor. Şarkı değil. Korkmalı mıyım? Ve yüklesen iyi olur. ID'si biraz daha küçük olan diyor. Tamam. La çok güzel bir gün. Hop iksir. Anam. Ulan. Anahtar alırım. Yukarıda ne var? Hiçbir şey. Dümdüz yürü. Korktum lan. Çık. Ne yapmam gerek? Şunu şuraya hop. Şunu şuraya hop. Bam. Tamam. Şöyle taraf. İşaretli. Oraya zıplayabilir mi? Aga. Neyse. Dur bakayım. Aga be. Neyse. Yeşil anahtarı. Açtım. Tamam.
Parayı al. Gerekçem. Bu da. Tur bitti. Herhalde bunda Fire and the Wall efekti yokmuş demek. Değil mi? Aynen yok. Tamam. Bu rahat bir turdu. Water on the hill mı? Water on the hill mı? Water on the hill. Oh tamam. Water on the hill sayılmıyor. Yakın ama sayılmıyor. Water on the hill. Water on the hill. Tamam. Water on the hill. Water on the hill. Geçtim. Water on the hill sayılmıyor. Fire in the Wall sayılıyor. Platform testi. Daha efekti yok. Bir daha geç. Yuh abi. Abi hayır. Ses efekti olmaz. Oh ses efekti yok. Ne? Bunda da ses efekti yok. Ses trigger. Müzik. Güzel müzik. Bildiğim gördüğüm şey ne oldu, şarkıyı da gördüm, şarkıda da çünkü şarkının kendisinin içinde de Fire in the Hole olduğu için ama girmeyeceğim. Platform. Silah. Oha silah. Hareket edemiyorum. Allah öldüm lan. O silah kullanmak istiyordum. Eğer ses efekti yok. Bunlar gittikçe büyüyor. Oha lan ne kadar büyütebiliyorsunuz. Daha büyümez herhalde. Tamam daha iyi. Evet. Ses efekti yok demedim ben. Büyüdükçe sesi kalınlaştı. Herhalde ne bileyim. 9 ses efekti var ve bir tane şey yükleyeceğim o zaman. Tamam. Niye baktım? Şeyi bile yokmuş. Bir tane yüklüyordun çok şey yapmadım. Neyse. Yükle. Ya yükleme şunu Allah Allah. Biliyorum hala yok. Dalga challenge. Dalga challenge'ın platform lan bu. Tamam. Dalga değilmiş. Biraz şöyle ilerleyelim. Air on the Clouds mı? Kaç tane ses efekti var oğlum? Hayır!